bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Abone in the Nature videosu çekiyoruz. Hadi başlayalım. Ve arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ve bu arada arkadaki seslerden özür dileriz. Çünkü dışarıdayız. Kanka dolaşabilir miyiz? Olur, iyi fikir. Zaten doğayı çok seviyorum. Hadi gidelim. Kanka çok eğlenceli değil mi? Aynen kanka. Doğaya bayılıyorum. Ben de. Aynı yapılacak gibi elma toplamaya bayılıyoruz. Yaşasın. Şimdi de arkadaşlar sizlere çektiğimiz fotoğrafları gösteriyorum.